Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Jor Tokbi arong along edon hemtun along banghini riso kechitang arbam pum kelong pon. KKC Langpher havar amei atum pen pherangke amei kangni pon. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji Dengkimu apam along kepangthir asai keklem pon. Nothan Rongpi arong along hen-up ahi kebi ajaimek mesen pen pachun pon. Bithung Rengthama Karbi Rong Asar Amei atum pen rong asar atum aphan chethan chitemu ajaimek paman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Khatkhati Police Station keparlo pon George Tokbi arong along anerlo porphai 1 ra minute 30 apor malom banghini riso kechitang arbam pum kelong pon. Apran kedamjui atum George Tokbi arong amekar Ganesh Bahadur Chetri asopo kalitang Munish Chetri arta 25 lapen ke Nothong Village arong amekar kalitang Isak Purti pusi pangthek pon. Kalitang Munish Chetri arta 25 abang ajirpo Isak Purti aphan ahem han chehangsi rakhi hormu kecho mate drugs abisi kechodet achoksi banghini ta apran damjui pusi pachini pon. Labangso birta Khatkhati along kedo raikom sakhi atum aphan birta pisi Khatkhati along kedo raikom sakhi atum ta tongsekot pen adim aklong an paledunsi banghini kechitang arbam arpum aphan semi cheparideng ponsi postmortem asai aphan klem ponlo lapen sai aron ateng pensi klem ponlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Phre niphai 2 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei mate thihek pen KKCA Langpher havar amei atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningje pon ateng ke kedamtang Chiti niphai 16 arni KKCA amahang kethek ingdeng 6 Volongkom Aji Pathu asai hem along kepaman pon along sitame man pen kedo aluhi aman pen Karbi Recho MLA, EM, CEM lapen ke KKCA tiripi ameiphu konchunbang pen chenglok KKCA prekjam havar pen kachetongdun atum pen semi mesen pen labangso ketalon pachun pon thek apot alanglitum pen kachoro pajir pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Itum Volongkom Aji Sport Complex along kapaman pon ijo arnisi apharman KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso ingdeng 6 mahang kethek katalon pon along jasemet halaso ahut 16 September ahut adangpi pen kevang kebi kethi aklimang phar pen chenglok manpeng kedo Karbi Anglong along dak nelitum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM pen chenglok MLA pen cheng akhei pen chenglok lapen dak Karbi Recho kadokave habe pinpo atum alanglitum kadokave labangso arni apor nangchipidun pen labangso amei mate nelitum dak Langpher along kapaman pon KKCA labangso ingdeng 6 mahang kethek ahut havar nelitum ladak Volongkom Aji ahavar mate Langpher ahavar along nelitum than 21 labangso keklem pon along kadokave bomur bokan keme pen chenglok dak kadokave chingki chethan pen labangso amei ingsamjin pen kechun pon ke nelitum dak Hemphu Mukrang Pi Rasinja hirjume kelonglo pusi nelitum matha ponlo. Lapen thu jasemet pen abang nelitum kachoro pon kangtung ma lapulo nelitum dak Langpher along manpeng kedo mate ilitum kachinghon nei akehai sar Madhuram Lekthe, Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai pen chenglok lapen dak nelitum Municipal Board Chairman pen chenglok, Commissioner lapen dak Langpher along mate Volongkom Aji nelitum hamphang asong do-an lapen thu dak Sangkur hithi along chojor cholang, han kachojor, lang kachojor, lapuson hotel kedo aser korte atum ok kachojor alanglitum sitame pu mane asap komane puho nangpidun dak social worker penang an do Langpher along alanglitum nangcherap nangchetongdun ke nelitum alanglitum aphan judun-e pin mate ning aklong pen kero kapajir abangke nelitum ahin pen sitame alanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lapen ke kevangjilang apor sitame Lapusonsi nelitum aphan bidi sore pen chenglok, keklem kedam pen chenglok kadokave nangcherapdunji pusi nelitum alanglitum aphan ansose ning chetheponthu. Lapen ke nelitum labangso amei kepamanpon tiripi pen nangchetongdun mephu akehai Kongchundang pen chenglok ahavar Langsoli ahavar tin pen nangchetongdun KKCA havar amei atum aphan sitame alanglitum labangso arni kecho kejun, kedo kethak, chingki chethan abang ke jun isivet aporsi nelitum chorapet junrapetlo. Lasi labangso along kiru kethai kele kelele kedo-an sitame nelitum ahin pen mate nelitum la tirikam pen chenglok, havar pen chenglok, keklem abang keklemdun nangklemdun bangphu sera korte atum, roba korte kadokave pen nelitum kai ta dopo, athe mulukpi ratpi labangso apotsi kelele kechokche adim sitame nelitum alanglitum aphan diya pusi ning chethelo. Ili methang jutang jubat aklam mate rong aje ketalon ponji adim along abangke anuttin abangphutin atum sitame kepangthirdun lapen ke alir acham kipidun lapen alir lon kipidun abangke akenangsotlo lapen abangphutin along pen sitame labangke arpu doreplo. Labangso alam pen matha ponsi Phre niphai hini arni Mahatma Gandhi amahang kethek arni pachetongdun pensi non kevangji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji adim along Dengkimu apam along sitame Phuloni KSA Zone amaiphu lapen konchunbang Howraghat MLA lapen ke Phuloni EM VDC chairman pen chenglok jutang jubat rong aje aphan kachinghon arat atum ta chetongdun pensi kepangthir asai keklem pon. Non kevangji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Dengkimu apam along abangke non kevangji Phre niphai 12, 13 lapen 14 apharman pensi pathik ponlo. Pini labangso kepangthir ajai mek along pen sitame MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing, VDC chairman Dhoni Ronghang, Phuloni KSA amaiphu lapen konchunbang pen chenglok ongdung rat asai klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso kepangthir ajai mek mesen pen pachun pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Karbi atum ke jutang jubat sitame ingcholim lapen jutang jubat sitame dopik, lapuson thakthaksi jutang jubat lapen rong aje sitame dopik. Lapen ke hen-up ahi kebi sitame labang sitame Karbi akhei along isi ajutanglo. Lapen labangso hen-up ahi kebi ke hako ahut sitame nangbibom vangbomlo labangso jutang ta. Bonsitame non ove kimi ahut an abangke labangso jutang nangbir rangrang asonsi nangmandetlo. Labangsi labangso hen-up kebi ajutang sitame kepangcho pon pen aphrang pon thuji aphan pusi Phrekjam ahavar along sitame hen-up ahi kebi ajutang sitame pini anta nangbibom vangbomlo. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency keparlo pon Nothong Rongpi arong arat atum pen thurpaksi Riso Nimso Rong Asar lapen ke rong arat atum pen chingrumsi kedamtang Phre niphai isi arni hen-up kebi ajai mek sitame paibi ponlo. Pining an ningkan kechok, ningkan kethom angdeng, nelitum hen-up ahi ke-en mate karcho, pu hisap asonlo nelitum la ove udon atum, klengdun klengsar atum si laso hen-up ahi pe-enlo. Labangso hen-up ahi kebi pon along sitame man kedo rong asar habe lapen ke longri habe atum ta chetongdun. Ningkan pho pen batai isi nangbibom vangbomsi penang lethot sitame ningkan kethom kechok angdeng an sitame puthot rong isi arat cherangsi labangso hen-up kebi ajai mek pado pon thulo. Bonsitame non akai ahut abangke labangso ajutang abangke nangvirbom nangjumbom asonsi thek pon longlo. Non ove kimi atum lahai ajutang kerim kebi pon lapen keklem pon sitame ing-atbom asonsi thek pon longlo. Lasi non ove kimi atum pen sitame lahai ajutang jubat abangke kepavirvedetji lapen lapu-an thusi kepangcho pen aphrang kepon thuji aphansi bor-i pon nangpo pusi ningje pon rinti. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Lalo dak nelitum Nongtham Rongpi arong ke lahelo, nelitum ke pu than choker chot pu arong kali, lasi nelitum ke ningkan kethom, ningkan pho kechok pulote nelitum ke laso hen-up ahi ke-en klemvek nangji. Lapen non ta lasi lason athaklo, la ningkan pho choklo tangte pu, tangte lason hen-up ahi en nangkokpo, lasi non penang abangke ningkan pho, ningkan pho pen kechok penang an ke kechok angdenglo. Lasi nelitum la non mo lason up ahi kachethak arni sitame nelitum la hiri nanglitum aphan, nelitum jongsi kopai merap purul tangte nanglitum aphan nangchohangvekji, lasi ilitum niyom niti sitame neli mat ke non inut sar eng si puyong sitame neliphan chinine lasi neli aputhak dak haiho aputhak kabuche. Neli men ke Jadi Kro, lasi neli ke risomar ave barim lo. Lasi non nelitum arong pen kedamtang atum kethan ason thakthak si labangso hen banhi kebi abang ke nelitum ningkan pho pen itip lason si nelitum bipon longlo. Wait a minute. Ke isi han-u bihi ke-en ure nelitum arong asar lapen akesar sar atum nangpinkhatlo. Lapen nelitum ta nangpinkhat ateng pen rong kadokave pen chingrumsi chingvailinsi pini abang ke ingdeng kethom an kepechoklo. Lasi West Karbi Anglong Bithung Rengthama MAC constituency keparlopon Lakha isi Karbi Rongsopi LP School along kedamtang Phre niphai isi arni Bithung Rengthama Karbi Rong Asar Amei atum pen chepatirpi ponsi arong asartin atum pen chethan chimum ajamek paman pon. Rong asar atum pen labangso chethan chimum amei padon nangkok athe labang ke non sorkar atum pen kepangdak pon ningkan krehini angbong jongsi elongle ephelang along jongsi angtan pen kevang kebi kacheso atum mate majok le ningkan krehini angbong alanglitum sai chotiki mate labangso longle along jongsi alanglitum kedo longlo putangte labangso longle along nangkedo ningkan krehini atum abangsi longle ahemphu ason nangcheman kemandet pu pusi alanglitum pen ke chethan chimum ponlo. Lasi Bithung Rengthama constituency keparlopon Kopili arai along kedo alongle ajo abang ke Miya mate Chin kiding atum pensi longle abhara mate sai chotiki atum aningkan aningkan lo. Laso ajok pensi penang pen ke Badu arong amekar atum pen seme hidi alongle pen chenglok Biri Bithung alongle along pen seme bhara mate sai chotiki aphan lease pi longlelo pusi Karbi Rong Asar Amei atum pen choningri pon. Lason thakthaksi kadokave Karbi Anglong arong aron tin arong amekar atum pen seme kethan chimum ponji aphansi alanglitum pen chesik ponlo. Karbi Rong Asar Bithung Rengthama constituency aro ameiphu Jona Sing Rongpi, kachepahemphu pon amei along West Karbi Anglong Karbi Rong Asar ameiphu Ramsing Phangcho, Konchun Pangbongson Teron, lapen ke kaprek kaprek rong asar atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini nelitum dak number 1 Karbi Rongsopi mate Bithung constituency arlo nelitum Karbi Rong Asar Amei pen isi cheroktok amei bipon. Labangso cheroktok amei along nelitum kachepare pon, kachethan kachimum pon rong asar atum do. Labangso kachethan kachimum pon alam abang lapu helo. Ilitum non apor abang ke kebe keche kevang pen ilitum longle phelang nangkacherai het labangso kosonsi kachepajok nangji ma labangso abang pini nelitum jasemet pet dak Bithung constituency arlo arong asar atum pen nelitum cheroktok amei ingni pon. Labang kachethan pon alam lapu helo, nelitum pini arni ilitum chetheklong, ilitum Karbi Anglong alongri arlo mate la Bithung constituency arlo amat ta la Kopili arai along ke mumchai atum mate Chin kiding atum kaprek kaprek kheti nangkeklem pen amen pen ilitum labangso along dopik tanglo. Lasi labangso atum aphan ilitum koson pensi alanglitum aphan dak pen kapathurji ma labang alam jasemet pen ilitum chethan pon. Labangso abang ke lapu helo, pini pen abang ke Bithung constituency arlo la mumchai kedo-an aphan ta labangso longle phelang kepek pen kheti bati kapaklem abang ilitum Karbi atum abang pini pen abang pi longlelo. Alanglitum aphan lease kipi punon, bhara punon, pini pen abang ke alanglitum aphan pek longlelo. Lapen alanglitum jongsi dak ningkan krehini jongsi plengtanglo, kheti keklemlo pulote labangso longle abang ke alanglitum cheraidetpo. Lapen ke voting rights ta ilitum along dokokpo. Lasi labang ke Karbi akhei atum pini pen abang ilitum mek prang nangpo, je bang akhei aphan mumchai pen chenglok kaprek kaprek akhei aphan longle phelang kipi abang chere nangpo. Lapen anuttin a-Karbi atum sita pini pen abang ke longle phelang dak Bithung pen chenglok ilitum alanglitum aphan longle phelang kipi abang ington nangpo. Lapen ilitum government aphan det le jongdam ret nang lapu ta kali, abahak akam abang ke government atum keklem un-e akam ta do. Lasi labang ke government atum keklem un-e akam pulote ilitum rong asar lapen mekar mithur atum kacheroktok helo akenangsot. Lasi ilitum rong asar rup asar lapen mekar mithur do-an ilitum khei Karbi atum do-an ke alanglitum aphan jongsi ilitum longle phelang bhara sukti pekpilo pulote alanglitum ingsamjin pen dak pen phurpo dampo, ilitum alongle phelang jokvan dopo pu nelitum pini chethan pon chimum pon. Nangmen than. Neli men Bronson Teron, neli Karbi Rong Asar Amei, dak West Karbi Anglong Secretary. An rong asar atum keklem kedam kechokche kelele do setame pini pen abang ke methang apran, methang alongri, methang ahem arit kachepangthir aji aphansi chepare ponlo lasi Mohet Teron asangho kaningje ason thotsi la ilitum havar Karbi Anglong nihang niyang nirap nitur anta bang akhei nangchejok pen ilitum methang kedo kethai, kethak kethai kave kang-arji asonsi theklonglo. Lasi ahoi neli Mohet ta peklanglo, non Sibsagar ahoi, Nagaland ahoi, Meghalaya ahoi, Hojai ahoi, angpen Nagaon ahoi, Kamrup ahoi, lahai ahoi along, adui ahoi along, ilitum methang alongle kacherai ko mane ajoine, ilitum akhatera ason ason pulonglo lasi lahai kachepejokji aphan ke, pini pen ke rong asar atum thurpaksi methang alongle phelang methang tiki pen bang akhei aphan adhi pipe, paikar pipe, robondok de lahai sai ilitum dengpon nangpo, lasi lahai asai pen tiki ilitum lahai akhei aphan pen chepejok un-elo. Lasi nelitum akaprek chingvai ponpe lasi longle phelang aputhak an chingvai pondet aphi abangke rong asar atum abangphutin tame kacheroktok lapen kacherep rai kachelang ponji aphansi nelitum chepare pon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.